Vaya, primero le damos un clic a esto y después le damos un clic derecho acá donde dice Kit y buscamos el Insert y buscamos el 3X o SC. Lo abrimos y bajamos este que quede en 0, igual a este, el 12. Los dos tienen que quedar así en 0. Después le damos un clic a esto y bajamos este. Lo bajamos y este lo subimos. Y este lo bajamos todo. Luego subimos 8 veces, así como le expliqué. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vaya, así tiene que quedar este. Luego este lo bajamos y subimos 4 veces. 1, 2, 3, 4. Vaya, que quede ahí. Así tiene que quedar. Después nos vamos a esto. Un clic. Y aquí tenemos que mandar el bajo a un canal del mixer. Entonces lo mandamos a cualquiera de los canales. Vaya, entonces lo abrimos con doble clic y se nos abre el mixer. Aquí le vamos a dar la ecualización, la siguiente ecualización. Abrimos el EQ2 y luego le damos un clic derecho acá donde dice, acá en el número 7, después le damos aquí donde dice Low Pass. Después le damos otro clic derecho en el 7 y le damos Reset. Luego acá le damos un clic y después llevamos esto y lo dejamos en medio del 2 y el 3. Vaya, así tiene que quedar. Después le damos un clic a este y lo bajamos todo. Lo bajamos todo. Después un clic a esto y bajamos 8 veces hacia abajo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vaya, así tiene que quedar. Después seleccionamos este y lo abrimos. Le damos un clic en la M y formamos la montañita. Vaya, algo así, porque si se sube hasta arriba va a sonar muy fuerte el bajo. Así tiene que quedar, así como este proyecto que estoy haciendo. Así como yo la he formado en este proyecto. Porque si se sube hasta arriba va a sonar muy fuerte. Vaya, luego seleccionamos el Sound Clipper y lo dejamos así. Después le damos así un clic en la M y apagamos estos canales. Solo dejamos este y seleccionamos el Sound Clipper. Vaya, esto es lo del master. Lo del bajo ya estuvo, es esto. Vaya, ahora le damos aquí, en esto, le damos un clic y le damos acá. Luego le damos un clic derecho en 3X o SC a Piano Roll. Vaya, aquí ya está listo para iniciar a crear los bajos. Vaya, ya tenemos un bajo ahí, luego le damos aquí, en esto le damos un clic y le damos aquí donde dice pattern. Le damos un clic
y lo ponemos aquí. Ya tenemos el bajo listo. Vaya, y para hacer el bajo, eso que estábamos viendo ahora en la mañana, esto de bajadas y subidas, entonces solo le damos doble clic sobre el bajo y nos va a llevar al piano roll otra vez. Después le damos un clic en esto donde dice pattern, le damos ahí y con la ruedita del mouse la giramos una vez hacia adelante. Se nos va a poner otro pattern para seguir creando más bajos. Vaya, eso de subidas y bajadas de volumen, solo hay que hacer esto. Vaya, el número 5 hasta donde uno quiera. Que el efecto suene. Vaya, ahí ya tenemos listo el bajo para iniciar a crear ese efecto. Entonces, lo que vamos a hacer es, bueno, este es diferente. Este es el pitch. Vaya, entonces yo lo que hago es darle aquí un clic derecho y darle acá donde dice crear de automatización. Y ya lo tenemos ahí. Y así que esto sería todo, porque aquí, como le dije, solo es de ir jugando con el volumen de el efecto del bajo al gusto de uno.